Mendengkur kadang dianggap hal yang biasa, padahal sangat berbahaya. Bahkan katanya kalau orang mendengkur, tidurnya sangat pulas dan nyaman. Efeknya terhadap tubuh yang pertama adalah gangguan pernapasan yang kita kenal dengan obstructive sleep apnea, di mana kondisi oksigen itu tidak masuk dengan baik, bahkan bisa henti napas 10 detik sampai 20 detik. Dapat mengganggu gangguan pernapasan. Yang kedua, mudah terjadinya GERD karena katup antara lambung dengan kerongkongan yang disebut esophageal junction itu lemah, sehingga gas di usus dan asam di lambung akan naik ke dada dan bikin tidak nyaman yang kita sebut dengan GERD. Yang ketiga, mudah terjadinya stroke karena aliran darah ke otak kurang akibat kekurangan oksigen yang tadi, sehingga menyebabkan yang disebut dengan arterial stiffness atau kekakuan pada pembuluh darah dan berisiko serangan jantung dan stroke. Yang keempat, itu mudah terjadi insomnia atau susah tidur dan sakit kepala karena sering tidur terbangun-terbangun akibat oksigen ke otak kurang. Mudah membuat gangguan irama jantung, kadang disebut dengan atrial fibrilasi karena oksigen yang ke otot jantung itu sering kurang. Yang keenam, pada wanita hamil, risiko terjadinya preeklamsia atau tekanan darah yang naik pada wanita hamil akibat oksigen tadi yang kurang dan berbahaya buat janin. Maka tipsnya, tidur jangan miring kiri atau tiarap, tapi tidur miring kanan atau telentang dan 2 jam habis makan baru tidur. Sehingga reflux asam tidak naik. Mudah-mudahan sehat semua, semoga bermanfaat. Salam sehat.